Pate ho, tuni ha, tu jing vai hi conduct keima kahung hitan. Phat pat taona hi Pa Jamsei het ding ahin. Aman phat alo masangin keiman Bible chang khat hin sim hang kate. Proverb bung 31, chang 28. Hitobang iboh pi tauhen lang. Tu phat ho jouse thandoh le phat patna taona le nei kan ko taona. Taona kanei masangin, amasa in tuni phat pha damna eipeu Pathen thangvahna kahin pen, tuni hi, tunia pat a jing chan gei hi, nute nikho program imanna diu hin kigot nau, Pathen in damna eipeuvin. Eiho dinga hi, kipana nikho ding ahin, eipe hile, tuni nilhum kei a kimanchahna diu hijongle Pathen henga phat patna taona keiman hin nei katin, Pathen geldoh utin, Pathen henga taona nei u hite. O loupi pen, hingjing ka Pathen o Pakai, nachate ho nei lungset uvin. Tuni nikho jong nangman Pakai, damna neipeuva, nikho pha neipeuva, program gonte ho jong lolhing thei dinga, nangman amun tah nahin puilut tah jeh uvin, kipa thu kasei jeh in namin loupi kathangvah uvin ahi. Pakai, phat chomcha kakimanchahna diuva hin, nangman vaihom ding ho ahin, chule hilaiya mailam a toudoh jinggun ho ahin, nangman nalhagao in eiumpi uvin lang, mipite ho jong nangman nalhagao in eiumpi uva. Boina le hahsatna dammo veisetna umlou hela, kaphat teu nangma lungdam a neipui diuvin napanpina kangaicha uvin ahi. Pakai, hiche program kahin chai teng u jongle hin, Pakai, kichep gurset jong kahin bol diu ahin, nangma hiche laiya jong hi mihem lunggel kibah louna jat chom chom a konin jong, kipana nikho hijongle, kinah kibouna tampi hung thei ahin. Hijongle nangma chunga kona ongna te neichom khan uva, kabol jouseu hi nangma kipana thupha toh kitoh a kabol theina diuvin napanpina kangaicha uvin ahi. Phalou jouseu kahin pat ding kon uva, napanpina ngaicha kathumna le kataona phatthei eibohpeh dingin, ihuhhingpu Jesu Christa minin kahung taovin kahi. Amen. Kipa umin phat pat taona ho chu che hitan tuhin, abe, kanu Nemneng, ama phat mun hung kilo tele phat te. Kipa um lheh jingin, mihem lunggon le tohgon hijongle, Pathen panglou hile tuni nikho hi, itobang boina ichung uva lhung ding ihethem pouvin. Pathen aphan, nute tohgon ho, pate ahin, houbung mite ho jouse, isuhbulhit jal uvin. Pathen thangvahna sangpen kahin pen, chujongle, ahung kikhom pate ho jouse hin, chujongle, nu le pate ho, nungah gollhang ho chunga jong kipa thu kahin phong masan ahi e. Kahin phondoh ding hi, mi bangin kisei them hana hile, tohna thei, ahiloule kisuhhelna thei tampi tah hung kisei thei ding ahin. Chu hi kisei thei lou ahi jeh in, kahin phondoh mai jeh ahi, hung kichai ding ahi jinge. Amasapen in, chief guest ho, guest hi che che jongle aluboh dehset ho mi thum ho hin phongdoh masang kate. Hichu hile Pa Khaiminthang ahin, ama hi aumlou jeh in na, athalheng ding ahin seijin, ama athalheng ding ahi Pa Jamlen hung hi ding ahitan, Pa Khaiminthang khela hung ding, Pa Jamlen dohpiu le kipa min te. Khut beng u te. Khut beng pi diu te na. Abana hi guest of honor Pa Jamlen, Pa Jamlen. Ma hung ding le kipa. Abang phone na. Tuna jo le pa vui o pi diu he. Gol vai bo diu he. Functional President ahi Pa M Letpao hin, aman, kipa, ta hung dindoh piu le kiphan te. Kipa pi me, khut beng u te. Abana hi, amaho hi, jin gun hijongle, aluboh dih ho ahiuvin tua sese chu. Abana VIP ho sese hile, khatna a chun, kan seiya le ihung dindoh pi thotho uvin lang na, lungset tah in, Pa Hemthang Inpipu, ama hung dindoh piu le, kipa minte. Abana Pa Jamthang. Pa me, Pa Seingam. Abana Pa Dolet. Pa Khailet. Pa Sopau. Pa Letminthang. Amen. Pa D Thangminlen. Namu soh kei nauva mo? Abana M Thangminlen. Abana Pa Pauminthang. Abana Golhang Paolal. Golhang Paolal. Ai, kipa me, kipa me. Abana K Thangminlen. Golhang Paneo. Amaho chang hi tauve. Mang, Pa Thanglenmang na. Pa Thanglenmang. Kan chop kan dan hi to. Kan chop kan dan hi. Thu isei uvin ahi. Tua hi presentation phat hung hi ding ahitan. Presentation chu Women Department ho hung hi ding ahitan. Kipa um kasa in. Tuni nikho hi Pate nikho jongle mi hijat umlou hi, pate, nute na ngailu mama uve ti kahe uvin na. Nangho nikho le hin mi hijat na kisatu ji hih uvin. Kipa um kasa mama jinge. Na nikho sa uvin na tam uve nute nikho hin. Nute le chate na ngailu mama uve ti hi. Tuni hin akimu chen sah e na. Tuhin presentation phat ana piu hite. Te presentation phat na hi in. Adan tah hi guest hijat kikou a lemna jong hi kakikoi ding dan u hin lemna thusei ho jong hi. Machang kakikoi pouvin, akibol kha toh, akibol khel toh hung dim ding ahi in hijongle. Akibol khel um kha jongle kingaithem u hitin. Bol lou tenten a khom jongle ikiseipeh to diu hintin, Treasurer nun le Secretary nun adang vang kabol jou pouvin, VIP ho chu kana bol jou pouvin, guest ho chu batch thum kan kibol doh uvin, hiche chu guest ho chu in betpeh u hen lang. Tua hi thudang tampi sei talouvin, presentation a chu kahung lut ding u hitan. Hiche kasei masangin, pate ho koma sei ding dan jong kagel le hah kasan. Ahivangin la i guest kahung sei uva hin, mi ho hin, kei pentah nasei e, ahilou le hiche nasei e, ti ngen na. Boina sei ngen ngen ahin, hijongle, kagel dan hin, midang mundang a la kiche khalou ahi jeh hin. Sum le pai jong thupi chu thupi nai hijongle, ei le ei jong khatvei kum kum le hitia program a gakidop jong hi ipi neilal men, neilal seh seh isei uva. Hiche sanga chu khatvei kum kum le ei le ei jong hitia hi ikidop to le leu jong hi. Hinkho dinga jong thil pha khat hi diham ti jong hi kagel u khat ahi nahi. Hiti jeh chu pate ho ikiphat lam lou ding u ahin, guest kikou ho hi sum dei man ti chu ahi nai, langkhat a sei ding hijongle mi tamtah lah a kangailut jal uva kan lhen u ahi ti jong hi ini hetpeh uvin lang. Chuchu hi intin memento jong kan sem uvin. Ahithei ahile katao nom u chu, jum ngot kei a katao nom u chu. 1000 chunglang cheh hi. 1000 chunglang cheh hi hilou le vang chu. Department ho hi. Kadiu ma tha diu ai. VIP ho koma taona kahin nei u hihen lang. Hiche chunga chu eiho kigel dan dan hung hile ti jong hi kan deisah u hi e. Amasapen in Chief guest ho le guest of honor functional ho chu kati pon na, VIP ho chu kan sei hi e. Tuna masapen in chief guest pa Khaiminthang, memento khat kahin sem uvin, chi secretary nun hin semdoh intin chuteng le, Pa Khaiminthang in hung lahpeh u le kipa minte. Kuki Baptist Convention, Govajang Women Department, Gambih number 11. Pa Khaiminthang, kum 2025, nute nikho kichep golset chief guest a neihung panpi jal uvin, Women Department in kipana jal in hiche memento hi mangmo thilpeh in kahin peuve. Pathen in nang le na insung mite phattheiboh jing tauhen. By Govajang Women Department. Alim jong kan ta ve, mipi ho in hiche na. Pa Khaiminthang, ihung lahpeh u le kipa minte. Lim jong, abanin guest of honor Pa Jamlen. Simda tau te ang thu chang kibang hi jeh in. Pa Jamlen. Abanin functional president Pa M Letpao. Mipite ibol thei pen u chu khot beh ahi, na thase pou te. Abanin VIP Pa Hemthang Inpipu. Abanin Pa Jamthang, abana di Pa Seingam, abana Pa Dole, Pa Jamthang. Pa Seingam, kate, Pa Seingam, Himpi niam pa hi hung lhung nailou hi. Ama hi, nilhah lang le kapeh diu ahitai. Ahoulim kingai hen kati dan u hin, ama houlim jou langa chang ding ahitai. Bana Pa Dolet, jou teng le Pa Khailet hi ding ahi, Pa Dolet. Pa Khailet. Abana dingin Pa Sopau na kigo. Pa Sopau, abana di Pa Letminthang. Pa Letminthang, abana di Pa D Thangminlen. Pa D Thangminlen, abana di Pa M Thangminlen. Pa M Thangminlen, abana ding. Pa Pauminthang, umlou na. Pa Thanglenmang. Abana, Golhang Paulal. Mipi ba. Abana, Golhang K Thangminlen. Chuchu guest ho presentation kan lah nau phat chan chu tante. Amasapen in hitabang phat pha eipeuva Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Tuni nute Nikho a dinga one day sport ahin gon u hin, nute hon hung lunggim lheh jeng uvin. Idea khat kaga pe ahile, kei chunga hung chukin uvin. Tuni hilai a kahung ding thei in, ei minpha ho, nute ho chunga kipa thu kahin sei masapen in. Kagel ahile, iti ham a la, khosunga function um le, kipel lou hel in, itin kading doh doh hin tan hi. Kagel a le kalung jong khang thim tan. Ahin langkhat na kagel a le, houbung mite, khosung miten nei ngailut nau hi ti hi kagel doh kit in. Kagel a hile, khosunga jong jam thei tahtah um in, houbung langa jong jam thei tahtah jong um in. Hicho hi tungdoh henlang hile, ti jong chu keima chang lunggel in kagel jin. Hiti chun lunggel mihem a le lunggel jat chom chom kigel ji ahin. Kangaito ahile, ima kahipoi kei hi. Nangho sanga jong imacha hilou pen kahi jin. Tuni Pa Khaiminthang apotdoh kit in, guest a ama min ahin, kei kahung dingdoh kit in, kagel ahile. Hiti ho hi, langkhat na kagel ahile, ipi lom lom jong hija ti jong kagel kom jong um jin. Iteng phat seina louvin, eiho khosung hi, tukum deh deh hi, kei na jong kakitoh man lou hi. Hapta khat nga kihol le, hapta khat gam kilen le, hapta khat kilen, hapta thum hi kisumang ahi. Ahivanga, pate jan ham khat hi, hephalou beh jong kium kit ahi. Ahivanga chu, kangailut jeh a chu, kei hi pan kala a kakigel ahin. Hitobang mihem hi ngai ahin. Kingailutna umlou ahile, igel jouse jong imacha hithei lou ahin. Tunin jong ngailutna neitah in min phah uvin ahile, ken jong kangailu e ti chu kaseidoh nom ahin. Kangaito ahile, langkhat na kaseitan, imacha kahipon, imacha kaneipon. Nangho neijat jong kaneipon, imacha kahipon. Function khat hung kiman pou palin langa neitundoh lele u hi. Kaneipi jong hi, nopmo sah thei mai ta. Ahivanga kei chun, cho hi lungneo lou ding kati kit ahin. Tilai, iteng kisei henlang le, kasum hol thei lai chu hile pha ding ahin. Tuhin, 1000 kanei jongle, kachaten, hilanga vah nei, mei a vah nei, tuition fee vah nei, tala, ti len len jing ahi, imacha kanei khapon, kagel ahile, phamo kasa in, ahinla, neimin phahna chung uva, kakipah mama jing uvin, guest pa chu um henlang, ama jong houlim henlang hile pha ding ahin, tunin, ama um tapon, hijongle, ngailutna neitah a neimin phah jal u chun, aman jong akiginna kham khat chu, adalhah ahin. Chi masang, chi kape masangin. Tuni, lasa nakou teni u hi, charon nari kape nomin. Themsel hon in, akit teng le namin phah teng le vang, ngaitah tah sah hon dingin avelin kahin tem nom kit in. Ahithei ahile, asa masa nu, Nu Boichang, chi hung lahpeh le chun kipa minte. Charon nari ga peng kati ahi bouve. Dingdoh, hung dingdoh in. Abana, kiging ding Nu Ningcha. Kipa me. Nu Ningcha, hung chung kila trio, charon nari naga pit. Lasa teni jong akit le sanga ngaijo le hoijo ana sah hon ding kahin tem kit e. Chuchu hin tin tuin guest a pang ding pa in ama khel a hung dingdoh kahi jeh chun ijat agon ham jong kahepon. Lai hin, kasakha va na hengin. Chi hi, nute koina hiu ham, asang tinga kilom, asang thei khat in. Hiche Tuni guest a nei kouna u, kipa vetsahna in, ken jong kipa thilpeh hiche hi nan pe uving kate. 5000 hi. Kipa ume. Khut beng ute mipi ho. Chule, ka oimo na ahipon. Nute ho hi phal val uvin. VIP ho memento na sempeh kit uvin. Aphal jiu ahi. Ahin, khat tou kholai leng hen lang, memento chu ve le VIP apon jeh a chu apeh u hung kiti kit. Aneo aneo apon mun chu na. Hiti khat jong chu umin. Ahijongle, tamon thanom tah phal tah a bol jiu chun. Sa hon jong hapi a kipe ding. Sum hapi a pe dingin kan tem kit in. Sang chunga na len doh soh kei diu jong kan tem nom kit nalai jin. Nute ho sei banga chu, min memento lom lom na pe tauva le, hiti chun kibol kha lou ahin, tu chunga kibol jeh a chu kan sei thu ahi bouvin. Ti chu chomlam tah. Yes. Gandhi luchang nan lui doh le kahai ho, ahung nom dom in na. Nang jal in Pathen thangvah in um hen lang tun abana ding guest of honor Pa Jamlen. Ma chu hi kou kit ve he. Jamlen Lhiam hin ta he ta he. Hin ta sa pu hin ta he asunga pa he. Nangho lah a ding thei a ka um jeh in, amasa penpen in Pathen kahin thangvah in. Kei hi chief guest pa bana ding ding pa lheng kahin. Ahivanga hi chief guest ho lah a, atilkhou ding le na. Ahilou vai le, abana, akihapi cheh cheh dinga, atilkhou dinga hung dingdoh kei bou ve. Kaloi hon nahet them diu khat chu, katoukhompi hon. Tah kei hung din hi, ama hin, keiho langa pang ahipon, mipi langa pang ahi ti chu nin hetpi diu ahi. Kei hi apetna pen in nute ho, Vah committee hon, abul a pan in kou hen lang hile, sang tah le tah tah kakigot ding ahin. Ahivangin tah hi, akigong, akou pau lheng kahi jeh in, ahina bang tah in kakigong thei pon. Chuchu nana het them diu hin tin. Mipi ho jong chet lo lo be a na um diu. Khut hi ipi bol a kisem ham. Min thil ipi le, kipa ding khut beh ding ahi. Mo nui nui ding ahi ko le. Na mo nui nui va le keiho chu mo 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 lou na lung o lhai na ding. Chu na gel diu. Chutah le mipi langa tou hon jong. Khut hi kimo sem sem hipon. Aladoh na ding la pi na ding ahi. Chutah le, mu jong hi thuse seina ding ahipon, thupha seina ding le, pe in, pe in tina ding ahipon. Nana het them soh kei diu. Asei masa ho pengthah ahi jongle, tua hin sei ding chang sese na pengthah teitei ding. Kei chu ahile, hichea, thilpe dinga hung kahipon, nangho pengthah sah dinga kahung. Eiho seh seh houlim ngaina dinga nikho kisem jong hipon, hiche kichai chai la hin. Support kibol ding ahi chun, na tampi lou diu le na sot houlim lou. Iti ham khat na, chief guest pa na kho kal nom u le vang pung makhai beh la ven na. Akhuti louva 1000 pou hi a le. Pe ro tou ti chu na bol. Kasei lou hin. Kasei ma bangin abul a pat in. Kei min chu alim a chun ga kitah hen nang na. Ahilou le, abul a pat in ga kigong hen nang hile. Nikho tha chu lal le ang lo le le a. Hol na thei thei a. Hol a tuna hi mai pa thei thei hi gel ding ahi. Kapau akikou jeh chun kagel rou ven na. Chujeh chun tuna hi neocha khat nang kahung kigot hi. Kei neovin kigong jong lang kabana ding ho let tah tah nang kigot ding ho ti chu. Kasei doh ahi. Keiman thu sot sei jong lang. Nanui lheh bang uva, ajah ra jong nom diu hin. Hichan chun ngang ting. Hiche hi lamkai hon hung kilah ven lang. Ajat vang kasei lou diu hi. Kasei lou ahile athase thei um ding jeh chu na. Chu hi, tamjo jang le, lhom jang le, na lungthim lou re. Eiho hi mipi ho hi na lungthim na lou lou re, lungthim. Chi boipi lou re. Ka sei ma ma, khut pe se se na ha bol. Chu a sei na kan sei. Keima sei. Kipa um e, guest of honour nu chunga kipa thu isei uve. Chandir, MLA pu, M Letpao, ama chu phat mun lou ning kou kit tauve. Mipi na dindoh na ding khat vei vei te. Kipa um in, amasan. Damna phat pha, phat hoi te imusah u Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Laimun a kasei nom khat chu, ei sanga nei jo tamtah hi um mai thei hin jongle, ei chulai a in kidandoh sah hi kagel a hile, nute deisahna, deitumna kahung chan thei jong hi kagel a hile, kakipah veve e. Sei ding dang jong kahe hih in na. Kabana ho hi mi tam thim lai in, kin thu hi tamtah chu kasei nom thou in hile, hijongle. Hin sot sei lang kabana ho hi mi tam jo um nalai in. Chipna phat jong chu hung um kit lou ding ahin na, chomcha khat hin sei kating na. Kabana kajih lai katouna jong chu kajih kavei a ho hin nan sot sei lou ding ahi. Ati kamu ta, sumpi ding ahi ngal lou tho dan u hin te dan hi. Kahung kitam got hi na, ajeh chu tulai tah hi, kaha boina khat um jin. Sum chu atam hih in hijongle, hina chu lungkin a kahung kigot na kahung hin. Gamsao tah kona hung kihung hi jin chu. Sum jong chu tah hi kan mat a kan sa lou jing ijat hi ding ham kahe hih in na. Nute ho, la thei dinga lom khat hung lahpeh lou chun. Pao min te. 3500 ham, 4000 ham kahe hih e. Sim jong kasim lou tabeh e. Khut beng u te, kipa um e, kipa um e. Mi la kijachat. Tuhin VIP ho lang an lut kit tau hitin. Akhatna Pa Hemthang Inpi pu, ama chu ikou ve. Mipi ho, mo to lou, ijat kisei chu nahet lou ham. Khon hi ipi bol a jat ding ham ti chu na geldoh ji jeu te. Kipa um e. Tuna VIP a tu dinga nute hon in deilhenna chung uva hin, nute ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Tulai tah hi Jangthang ham ma le ka go thet in. Ajeh chu nahon jong nahet them diu katahsan e. Ka lou jong kichai ahitai. Ahile, ka pi ding vang hi, kan seidoh lou ding ahi. Ijat ka pi ding ka seidoh lou ding ahi. Anchang bag khat, anchang bag khat ka ju hon. Achu besan bag khat ka choh kit hon le sa ni a. Amo mo chu. Ijat mo ham ti chu nahon calculate ana kibol lou vin nang na. Anchang bag khat chu 3000 ka khoh in, besan bag khat 2000 ka choh in, amo mo chu kan ti ding ahi. Nute ho, lamkai in ching kila le, pa min te. Pao me, Inpi pu. Samthang, Gospel Bela Robert na. Ama khu ikou tauve, phat mun lou dingin. Pakai apan, Pathen min pan lou hilou hen, tuna hi, hijat kikhop doh lou diu hin na. Sport mai mai lang le, guest hijat kikou doh lou diu hin. Pathen phatna jal in nute hon tamtah guest na kimu uvin. Kipa um in, Pathen phatthei boh chan jal uvin tunin. Gal le tol, thina manna tamtah man lang jong le eiho khosunga hitabang program gon ho hi. Kipa um in, avel vel in Pathen thangvahna kahin pe in. Nute hi kapahcha mong mong e. Anjo natoh nau hi adih soh kei hin. Pate nikhon, pate kimu pon. Nute nikhon, pate kimu ti. Natoh nau hi dih kasah val in. Hichun nute hi policy program nathem uvin. Hitabang program ho nan gondoh uva, hijat nin tundoh na chu uva hin. Nute ho jouse chunga kipa thu avel vel in kahin phong in ahi. Sei tam talouvin. Kahung kikhona hi, ken chi memento ho nasem u kahepon na. Achu VIP mai mai da chu kahung kigot le. San khat jong neisah kit tauvin. Kagel le, kakipalam mama jengin. Tutua hi, hal khat kahin kipoh hin. Ige, ipi ti dam, ipu kham kham hi kipen tin, avat kham kham hi jo langa kipe thei ham ti hi. Ngaidan ahi jeh chun. Kahung kigotna toh hin, nani kigotnau hi. Akikheh tah jeh chun. Kahung kijum soh katan na. Hichun, hijo lang le kimuto thei kit e. Hi kape thei ding kham kham chu, peng kating na. Sakhao hi len. Sai le, hung la u le. Tama tam he ke ai. Kipa um e. Pa Robert, film actress khat dingin nalolhing jep kasa hi na. Pa Seingam, ama jong hi tu jingkah nidang le avaikon le in hi ni vei thum vei aphah hin tu jingkah hung hin kinungle lou beh in lai hin eitopi uvin na. Hei pang imacha umlou jeh in ama chunga jong kipa thu isei uvin tu hi aphat mun lo ding kou tauve. Kei bon ima ni pi lou va. Pi kasei da ma. Sei masanga hi kan kipe lou ta diam. Ai pi jong le, loi te ho hi thil ton kile u hin. Kei a thil um lou jeh in pi lang hi ol in sei tau te. Ka kipah in, tunin, nute ho thilbol hi, ana lah khom nau, akilungkhat nau ti hi imudoh uvin. Ka masanga hung ding, tuni sport chungchanga KSO in panpi ho, jam tah tah KSO hin, chule VIP ho hin. Abana ka nunga hung ding ho jouse. Nangho jouse chule mipi ho. Jana kan piu ve. Kin hi neocha hi jong le. I got noi ai le hoi e. Ti hi ka mudoh in na. Memento sem ding a kihou. Kei hin ka ja nom pon. Ahilou lou bol hi uvin. Jui jou lou ding hoi kati. Katina chu thil khat akiphudoh le, akina hi akibol jou lou va le, dau ji ja chu. Kati le mo hi anom pouvin. Hin mo sei sei lang. Ken kana sei a chu VIP ho sese chu phaten memento sempi uvin lang, guest ho chu. VIP ho chu batch khat khat bolpi uvin. Ta chu kasei le mo hi, committee ho hi anom hi be uvin. Bol a bol uvin. Tun, program loupi tah in ahin bol uvin. Hiche hin ipi ham tia le kilungto tah a panlah nau khat hi ka mudoh in, lamkai te ho ahin, chule, nute ho jouse. Na chung cheh uva ken jong kipa thu kan sei nalai e. Ahi jong le tuna kei jong ipi chu pe jou hih jong leng, gelkholna nin nei uva, nei min phah jong ka kipah in, committee ho chunga kipa thu kan sei in ahi. Ahin vang seinom tah khat chu memento nei pe lou hi, hah ka sei in, min, i loi van kisan so kei ta. Kei ni mo din so chu. Fine bol ding kati. Chule pale VIP khat ahung mo din do kito sa kito chu na. Piong le nop nai siu hin tin. Jua chu 1000 kanei je, na, je nute hon, nung la pi leu chun kipa min te. Hichan chu tante kei sei nom. Kipa um e, Pa Seingam. Lung hi di hin, ama hi hung houlim le, achanchin hi themkhat hin sei ta di la, mipi hin i het lou diu. Thinglhang gam hi nom asa. Ahile mun tina hi hung cheng. Achapa khat jong hi sepai apang in. Muntin khosatna jong sa cheng ngai jeh hi, achapa hi jam khosat asa in. Ama hi hung dingdoh la pao het thei be lou diu hin. Apao muntina na umna hi koima pao hi la thei lou. Ajinu langa jong be lou, phung in ga kisei le, phung i khat na hi lou. Ajinu hi Khongsai ho ahin na. Apao jilna hi, Pa Khailal hi ama ham gang ja, ama ham ham a thola, apa hao hi gang. Mi jouse ni het thei lou diu ka tahsan in na. Apao hil pa jong khatvei hung dingdoh hen noi lau vau. Ama khu abel hin, ajinu phunga hung be lou, midang khai le aji phunga be de hin na. Mate phunga be lou la thusei la sa ni het thei lou diu jeh uva chu. Hung gang chol chol di Chinese hi ipi pao ham tin het lou diu jeh a chu themkhat kan hilchen na hiuvin tin. Tun, ajinu jong hung dingdoh le kipa um in te. Oli sung dingdoh. Kipa um in, houji, ipa Doulet, mi mayam mamangda lepkhatpiyo haina kouchari. Dingdoh, hung dingdoh vai ve ka. Piang ka sei ram. Sei sanga asum loi kilau ding tai. Themkhat be houlim tang o. Kipa um veve na. Houlim jong le apao le toh ito kibui bep kit ding ahi na. Ahi het thei be lou diu ahi jeh chun. Kipa um in. Ahile, ama jong hi pehdoh, pehdoh ati na, gang jel che, second jet li tabang ahi, agang, agang ahi. Aloinu khatvei hung dingdoh hen o. Chingthia khan. Tun jet li chu hung dingdoh le kipa um in te. Da ding le ching ding tabang ahi hon e. Jet li size mong mong hi. Masan, damna phat pha eipeu a, hingjing Pathen chu thangvahna ipeuvin ahi. Chubana tuni jin gun a ipanpi u, Pu Chief Guest le aloi ho, loi teni, masan kajana salam kahin pe ahi. Chule tuni kin gun nei nute ho jouse, nabonchau chunga kipa thu kaseiyin, nangho jal in Pathen kathangvah ahi. Kei jong hi ima kahipon, min phah kham, mi lah a tundoh kham jong kahipon. Hijongle kagel le nahon ngailut neitah hitobanga tuni kin a VIP ti chu important na, very important na, nangho dinga chu ipi kahim very important kahina chu na. Hiche chu na, tu ban ding le nahet diu ahi na. A meaning umlou a chu kichehsahna ahipon na. Thil chu mo bol bol dei koi. Hia chu nute a chu ken ipi kabol doh ham na. Ahilou le nute a chu kei chu important ipi kahi nam ham na. Hiche chu nahon. Kei chu nangho a dinga chu very important kahina khat chu na. Nahet diu a chu nahin minsah u ahi ti hi kala in na. Chea chu tu ban ding le chu, ipi ham ti chu ikihet diu hin tin kati na. Hiche chu tuni nakin gon hi kakipah in. Ijakai Pathen hi umlou hile tuna hi vannoi boina hon ichopal uva, itobang kin jong hi inei thei lou mai thei ve hi. Hinla Pathen phatna hi geldoh teng le khat ni thum tia sim jou hoi pon ahi. Vahchoi lasa teni jong themin, chuteng le mipi ho jong kagel sang hin ikikhom tam uvin na, adih dia sei chun. Kei jong tamtah sei pong kating, kei jong ima kanei poi. Hijongle nangho ngailutna jal in na, sakhao in song kate. Yung kivat vo. 1000 hai 2000 ham na. Kipa um e, kipa um e. Kipa um e, 2000 pe e, Pa Khailen. Kipa um e. Nangho jouse jal in, bong jong khu tui tah in neh diu hin kipa um kasa mama jeng in. Aha, nangho jong dam jeng ding ahi, hiche bong khu. Mi japi kipana bong ahin na. Tuhin Pa Sopau, ama jong hi khut them mama jeng. Ajinu jong hi single khat ahi e na. Pa Sopau, Ta Sopau, su, asom da, lepu hai na ko khat chan. Magi nupi su, lungset kidang su. Lepu, mi mayam na uning e ba. Isor kau, Isor kau ba sa se, mi mayam na uning e ba. Tuhin, Pa Sopau phat mun lo ding kou tauve. Kipa um e. Pathen damna eipeuvin. Nungkum in jong imang uvin, tukum jong hi. Hinkho khong lung le mang thei kit ding a hinkho phat pha eipe sempa Pathen thangvah u tin na. Tampi sei ding umpon. Kei chun, in kou mi mi u le, kati le piam kipa thilpi, kipa thilpi khat chu hin pe nge. Na. Sia ka ji tang ta. Bel khut beng. Kipa um e, Pa Sopau. Pa Sopau, 1500 ipeuve. Kipa um e, atohna jouse machal jing ta. Gingthei kiti jouse toh kisin ahin na. Anu la artist, achanu la artist ahin. Amaho hi sum hol ngen ahiuvin. Nahet diu khat chu tunia artist teni sum ho chu women te khut a lut ding ahi. Jo phat le. Nani private a hi sa hon nate nu te phat a lut ding ahi ti jong chu nakimen chu. Tun Pa Letminthang kou tauve. Kipa um e, ipi jongle, agancha la ahung lhung tan. Sum jong plus kan toubol, kan toubol alhing tan. Over balance um le pian aman kit diu ham na. Kagel le, agancha khu la ipi 20 jong la man pon tin, ahung lut hi la 20 lang la hing tan. Ahile, hiche kalval chunga chu income a na, budget a na kikai thau ham. Na, hiti lang jo kan doh nom hin. Itoh thu hin. Uva jongle mang dih lou ding hin, society a beh kit ding hin na. Ahijongle society a ding chun ken jong 1000 in peng kati o. Pau di mipi ho khut beng na thase thei sa vi u bongsa na ngol diu he na hi tiu le. Ka ginchat sang chun sile phale hitin Pa M Thangminlen. Ama hi Doctor Thangminlen ahin bui hi mai thei hin na. Apa akhel a an sol hile kilou in. Tun apa akhel ding pai kou tauve. Mi khel a pen yo ha in. Keima lunggel lou kital di kin na. Aboi. Keima ni gong da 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 kong kit di. Tuna ma ba amang tha ki. Cheng khat da le ka pe di ye. Mo ri ma. Kipa um e. Pathen thangvah man lang. Bible le gol lam te ka ngaito. Kum masa lai pe ka geldoh e. Ati bangin. I thilbol ka gel le masang lai pe a. Chavang pui bol ka geldoh chu. Hitabang hi, maban teng le hi, imu le imu ka hepon. Pathen lampi sem dan tin, kipa um kasa e. Ahung dingdoh hi, agum thei mama. Ka vel le hin tuni hin, seimo sei bang hin, pate kimset in na. Chi hi, ipi thu tam ti ka lungkham na pen ta khat. Pate nikho kibol a, pate um behseh. Am dan hi, numei ho hi aluchang a panga eiho, amaho. Numei hi angong a panga, eiho aluchang a pang ita. Amaho adei dei a hei thei ta. Tuna hi, amaho angong a pang ita u. Kihei vo dei ti. Adei dei a hei thei ta. Chi ka ngaito le na kasa. Ka lungkham le e. Pa ka kipah. Pate nikho ki-o nom lou, nute nikho ki-o kiti hi. Numei thilbol khat bou bou hi pate kidei kom dan ahi bou. Hia chu, pi biong le, tuni kho hi. Nute le nai tai na. Pate ho hin, nikho hi, ina he behseh, ina he pa. Nute nikho hi, ina hepi. Jong hi kipa um tah khat jong hi. Nute loupina hi na. Jong hi kasei nom in. VIP an lang ipi jong le hin, akidei pen tu le thu tam sei lou ding. I din doh pora ipi jong le kipa hop se nu jo. A thil um dan mo mo chu khat. Hi o je ala jeng lou he. Thu sei din jom lou jo. Chom ta sei ding dong le. Sao ta jong le. A phaisa tung lou, hiau pe lou le, di lou le, bol don la nan chu. Among na bila hi VIP kana pan khom khau chu. Sei ding tampi em boi, na de diu chi chi hi ta pi gom ding. Gom thet. Chu chu, thil khat de ve na, de um ta khat thil khat chu hi. Ya chu, thu tampi sei jong hi, program jong hi sao pin nei la. Hi chun tampi sei pon tin, nute pate ho du kal hi, i lungthim u. I kihet tu chi va nai. Nute nung pate lungthim het diu, pate nute lungthim het diu, tua ka masa sei ba bang a chu. Hi chun, tuna hi ka lo nei ta ve. Ti hin na kimel ti kiu kiu de he. Ama vang pate ho hi ai se ai le hin, a luchang pang ho chu, a ngong pan da. A ngong an pang ho chu, a luchang pang ta ka ti ai ko na. Numei ho hi, luchang pan sa ho, ho a ngong pang ta ho ti. I nom na he thei ding na. Ti do tu ka hi, pate a ngong pang che tau ti ve, ti he ta na ka ti. Tampi ka pu hen ken jong, keima gin na kham kham chu kan pe sa kham so mai ka ti. Ka so kha kha chu kan pe hin ti. Tuin ka taron na bal ka tu ami. Kila win lang. Ka sa ro kan pe mai ti. Ken jong kithopi nang chu ka pu kham kham chu. Sang khan peng ka te nai. Kipa min, masapen in, tabang phat pha, phat hoi piu Pathen thangvahna piu in ahi. Pathen mi lungset na tua kidang in, eihon man thei vang uvin, mi tampin man thei lou ding ahin. Hichun Pathen thangvahna pe kit uvin. Abon a sei sei veng bong jong kamu nai pon hoiya nei u ham. Mamu leng ijat ham abon a kape thei ding ahi. Kamamu lou jeh in aphamo lheh jeng hijongle. Nute ho ingailu uvin. Tuni ahung sei niu chun kakinuisat uvin. Ipi bola nanui ham eiti. Ahi chu langkhat a kagel le kakipah. Nute ingailu tin kakilai. Ahi kei jong chuti tabang hi kapon kha lou hi. Nute ho jal a chua kahung tou thei kagel. Nute ho, Pathen a lungthim a thu sei hin tin. Kei jong in lungset lai in tousah ve, nute chunga kipa thu kahin phong e. Chule thilpeh jong neokhat inei uvin ahile ken jong chiman ja di chu kanei kham kham. In pe nge, khat nung kila lou chun phan ti 1500. In pe nge. Kipa um e, Pa Mangcha. Golhang Paolal hung hi in. Khangdong mi haupa. Golhang Paolal, na phat mun kilo ding kou tauve. Tuni hin kachapa lheh jeng in ahi. Nute nikho a dinga kathopi thei dinga hin damna kanei ding Pathen kathangvah ahi. Ahinla, ahinla, kagel tabang un thil hi aum tapon ahi. Ti chu asei ta ding ahi. Tumasang jep ma hi, kasum tinga boina khat katoh ta. Ti chu kakipah le. Hijongle kanei khom khom, ijat ham. Ijat ham ba kahapoi. Kalah deh khom khom ham pita ke. Kalah deh khom khom ham peng kating. Tuning tuban teng phat le. Tuning tuban teng phat le. Vani hing pa khat la te de de. Vani hing pa te la te te de. Kani kham kham chu, kipana jal a kan pi tan te. Dangka 1000 ka pi. Kipa ume, Pa Paulal. Lunghel ume, na lunghel lai. Kitha boi phat thon hare. Aume, abana che kit u hitin. Min pate ngailu cheh jongle, inpi nu, haosapi khun apa angailu mama jeh a koma katoh alim akisip cha khe in na. Japi, houbung chon he hi lai ma tum be lai khun na katoh. Dan jong he hi e. A inpi, a in neipu koi hao ni kipho dom dom in lang. Mipi lah khun tou ha lah khun ga biang kun le na, kiang a jam len, a pau lim a kisip a ki ong koi le. Anop nai se u hin tun a cheina dingin Golhang K Thangminlen ama hi khut thim mama jing. Nungah hon ama hi Golhang ahin nalai na kivet thei u hi, contact number jong pe thei hi. 7895670809. Contact number chu chu ahi e. Tun ama phat mun kilo ding kau tave. Kipa ume. Asan, mipi ho hiuvin chule, kanunga tou Guest of Honor ahin, Functional President, chule VIP adang ho. Chule mipi ho jouse, kajana salam kahin pe masan ahi. Non, mipi dan u toh, kei kahung gon dan, aneo jep tai. Hijongle ho dih poi. Kei jong hi, acha banga, jingkah le lha kithai thu thu a, neh kihol kahi. Hijeh chun. Ti chu hijongle, tun 500 kahin pui na. Jole, 500 chu nanti a 1000 lheh ding kate. Keima phat chan chu tante. Kipa umin, Golhang K Paneo. Tuni Guest of Honor ho ahin, VIP ho ahin. Nangho jouse chunga hin kipa thu kasei in. Nute nikho program ana kigot lai hin, sa hila neh teitei ding katiu. Agan asum lang hi alhasam in. Chungleng vacha bangin tongapna ding neilou tichun kaleng le, kaleng le uvin na. Tuni hin nangho jal hin tongap mun ding kanei uvin. Neh ding gancha te hung kailut thei um hile kipa um kasa mama jingin nangho jouse chunga kakipa. Tuni ikimanchah nau va hin mihem hina ahi anopna isei u. Tamtah um ding ahin, khat lunghanna isei doh khah u jong um ding ahin na. Hiti ho jouse chu lunghanna le lungnopmona asang louva, golnop a ikilah cheh diuvin Pakai minin katem uvin ahi e. Tuhin vote of thanks, Women Chairperson. Kakipah in phat apatna patna achaichan ma eipui uva Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe in. Vote of thanks a hin, isei khel, sei dinga kilom, seilou jong tampi hung um ding ham ti hi kakiphatlamna ahi in. Amasapen in, hiche kin gon, kan gon lai u hin kakipana tah khat hi, kumbul kakilol nau jong ahipoi, sa hi neh tei ding kago uvin, sum le pai kadon u kakisuhto le, ipi ham, keiho sum don a chu sa nehdohna ding chu thil hahsa hung hitan. Hitia hin ma ni nilhah hin pate ho kakhom uvin ahile, keihon kakihou uvin hitin kibol le, eiho dinga jong golnopna khat hintin ti hi kahung kihou uvin. Chuchu kabon u jong ahipon, lamkai phabep khat in kahin sei u ahin. Mipi ho jah a kasei u le, mipi hon jong phunchel louhel in pha eisah uvin. Nute ho hi, adang vang kahe, nute ho hi kakipana tah khat hi thunilkal umlouhel kahiuve. Khat in apha dinga kagon u le, tuti che demdum jeng, mi nilkal a ahilou le, ajat jat sei ho aumpoi. Hiche nute ho jouse chunga kakipana kahin sei ahi nahi. Chule anina hin, VIP ho, guest ho jong hi, hiti chun kagol lhah uvin, anjon kahin sei tan. Mi phabep khat ho hi tunia hung tou ho jouse hi kan kigol lhah uvin. A in a in a khun kaga che uvin, nang hiche va napan ding hi thang chan hile tin kaban sei uvin. Hiche nia umlou phabep khat jong um in, ajing athai jan nilah a kasei u jong um nalai ahi nahi. Amaho jong phunchil lou hel in kagon ho bangin thanom tah in program ho eihung lolhinpi uvin ahile, amaho chunga seijou lou kipa thu kahin sei in ahi e. Sum le pai jong thil chom ahitan, kakom le sum hol a igel a le ikiphatlamna kom jong aum jin, ahivangin la kagel in, o, kho khat cha kihi jongle, hitia hi khat le khat jong hi, iji jong, iji te ho jong hi khatvei khatvei le hin, hitabanga hi program neo hijongle, mi mai a tou diu jong kadei uve hi nahi, sum le pai jong thil chom ahi na. Chu kadeisah dungjui hin tunin pate ho jouse smart that that in nahung kivon uvin program ho lolhing tah in sum le pai jong keiho gel sang hoi jo le pha jo neipe uvin ahile, avel vel in kipa thu kahin sei in, chief guest pa jong ahung pon, thethem um ahin, thethem in jong akhel ahin kihol in, ama jong boi lheh henlang hijongle, mi kon khat hile, ei, kachena diu khoi ati ding ahin, ngaikhoh tah in akhel ima ahin kisuhtup in, guest ho jouse chunga kipa thu kahin sei hi henlang. Chule, tunin gollhang Gigin jong hi jingkah a chu kasei pen ahin. Gin, cameraman in hung pang in lang, khonunga mu thei ding khat in neisempeh uvin katiu le, ama jong pontho tah in eilah uva tuchan gei in, lim ho khonunga ivet thei ding uvin, hiti chun pan ahin la in ahile, gollhang Gigin chunga hung kipa thu kahin sei in ahi. Program a compere nu hin, vahchoi lasa ho hin, chule taona mang ho ahin. Amaho jouse jong apanmun cheh uva, akingaichat dungjui cheh uva, ahung pannau chunga kipa thu kahin sei in. Chule mipi ho jouse jong hi ken anjon hijat jong hi kikhom doh doh katahsan lou ahin. Ikho tatu a dinga hi aum sunsun ikikhom u ahitan na. Mipi ho alen neo chunga kipa thu kahin sei in ahi e. Program hung kigonna hin bolkhel jong tampi um ding ahin, akigong khalou, akibol khalou, kibol ahi jeh in, bolkhel ahiloule avat alhingla lam kha jongle Pakai mina ikingaidam ding u hi intin, achaina kei in, hiche jou jou le hin sports kanei ding u hin, houbung mipi te hon, ahin pa te ho, nu te ho, nungah gol ho, ibonchauva i-up khom uva. Keihon jong nute nikho hi ipi ham, Pathen in damna eipeh u hi thanom tah a man kagot u hi jeh hin, nahon jong thanom tah in nei-up peh uvin ti chu achaina a kahin sei hi e, keima phun, keima seinom hichan chu tante, kakipah e. Phat hi achaina manu ahitan. Chu kichai phat le hin, sport um ding hin nute ho ihet diu khat chu group wise a itou diu ahi e o. Chong chu kahin hetsah hi intin. Tuhin phat chaina taona ding houbung secretary pha, ama hin aphat mun kilo ding, phat jouse pumkhana ding, ama phat mun lo ding kou tauve. Ikhut nangman kathilbol, kanatoh, kakimanchah nau ijakai a neikithopiu chun, kabol jouseu hi Pakai, nangma mina kabol katoh u ahi jeh in tunin program chomcha hijongle nute hon hiche nikho a dinga an thilgon ho jong lolhing tah in katiuvin Pakai, nangma jal in kalolhing uvin, lolhing tah in kin ho kachai tauvin ahile kakipah uvin nangma kathangvah uvin ahi. Pakai Pathen, kabol jouseu hi nangma loupina kamu louva, lenggam na katoh nauva, kalson nauva hatna kanei thei ding uvin, Pakai Pathen, tunin jong society nute kiloikhom ho, nangma nin ti ko pe ri Pakai. Hichun tu sun phat, phat chomkhat kanei nau sunga, ni ni la, phat chava hin kakiva kasei sei ni thei ahin, nangma douma kasei doh um kha, nei ngaidam in ta. Amavang Pakai, naloupina dinga kasei doh kabol lou mai le, tunin nachate kiloikhom nau jouse nangman phatthei neiboh peh uva, teng le sanga phajo le hoijo, kove khangve teng jongle kin ho kana nei thei ding diuvin jong panpi ngai u kana tauvin ahi. Tun phat ahung kichai diu ahitan, phat ding khat kicha jong leng Pakai program khat nute hon support abol diu ahin, chua jong hin nangman titin nei kithopi uvin, nei panpi kit nalai ding uva. Nacha hatlou lhinglel pen hijongle phat ho kahin chainau kipa thu hin seiyin, changa chu eingailua ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao e. Amen. Jou phat le nute kiu hilou pate jong kichim a ijao diu. Kum 2025 kum a nute nikho kakichim, kalal dan tina thusim khat a isei theina diuva pate jong kichim a ijao diu ahi.